thov caw peb suav dlawg cov nyob saum YouTube no lug peb lug hawm Vaajtswv rau, es peb mam le kawm Vaajtswv txuj lug. Vaajtswv, ua koj tsaug rua sab ntsuj plig uas koj tau muab lub YouTube no coj lug rua peb suav dlawg tau tuaj kawm, tuaj tham pem nyob saum nuav. Vim yog muaj koj, muaj peb suav dlawg tuaj sib ntsib rua saum nub nua, es thov ua koj tsaug, es koj ho foom rua peb txhua leej txhua tug kom tau txuj moo zoo hab. Es txhij ntawm no moog ces peb moog kawm Vaajtswv txuj Vaaj Lug Kub. Es nyag nthuav nyag phau ntawv na, kuv tsi muaj ntawv rua mej nthuav ces nyag nthuav nyag phau Vaaj Lug Kub os. Mej nthuav mej phau ntawv Vaaj Lug Kub, leej twg xaav saib nqai twg los saib na. Es peb ua ke moog kawm Vaaj Lug Kub tau qha nyob rua tshooj ntawm koj nthuav has tas, koj yuav ua ib tug txiv tsev zoo, koj yuav tsum ua lub sab ncaj nceeg rua koj tug nam tsev. Koj yuav tsum ua ib tug neeg nquag, ib tug neeg sab dlawb sab zoo, tsi xob moog thaam hluas nkauj, tsi xob moog dleev hluas nraug. Koj yuav tsum hlub koj tug nam tsev los koj yuav tsum hlub koj tug quas yawg, koj tug txiv tsev huv npaum le koj hlub koj txuj sa, ces yog koj hlub Vaajtswv, koj hlub Vaajtswv txuj sa lawm hab. Yog le ntawd Vaajtswv tau has ib nqai has tas, xyoo tshab 2022 no lawm, peb cov txiv tsev cov nam tsev yuav tsum lug ua ib tug neeg zoo, coj ncaj nceeg rua yus tug nam tsev los yus tug txiv tsev. Es txawm has tas kab mob COVID-19 lug le nuav lawm los peb yuav tsum ua lub sab tawv qhawv. Peb cov txiv neej, cov nyob lub teb chaws nplua nuj los yuav tau coj peb lub sab kom ncaj, tsi xob moog yuav yuav khaj lug thaam xov tooj, thaam rua tej hluas nkauj Moob Nplog, hluas nkauj Moob Nyab Laj. Thaum koj tug nam tsev tsi nyob lawm, los yog koj tug txiv tsev tsi nyob lawm, koj sim xob nyag hu xov tooj rua ib tug hluas nraug los yog ib tug hluas nkauj zaub mog nyob sab tim Nplog, nyob sab Nyab Laj. Vaajtswv tau has ib nqai ntxiv has tas, xws le cov nyob rua lub ntuj tom qaab yuav tau tsi xob moog yuav yuav khaj tuaj tuaj YouTube lawm hab, ces cov nyab ntawd cov moog yuav zaub koj noj, yuav mov rua koj cov me nyuam, koj cov nam tub nyob, los yog koj tug txiv tsev noj. Es lub neej tom ntej koj has le yuav tau lub neej zoo, Vaajtswv txuj lug yeej qha le nuav rua mej suav quas dlawg. Vaajtswv yeej has tas yog koj yuav ua Yexus teg hauj lwm, ces koj yuav tsum hlub koj tug nam tsev, los koj hlub koj tug txiv tsev, ces koj has ua tau Vaajtswv los yog ua tau Yexus txuj hauj lwm. Vaajtswv yeej hab Yexus tug yeej muab koob moov rua koj, meb lug ua lub neej kom meb sib sib hlub. Yog le ntawd koj hlub koj tug quas puj los koj hlub koj tug quas yawg ces zoo kom koj hlub Vaajtswv lawm hab. Amees.